Ina tuni ina, tuni tak ina zia siapa i tangthu hong simsak hi ding ina, mata tunpi, tua ama a cial hi ni le siapa aman tangthu, ama tangthu hong ngen zawh cial tak ciang ina, siapa ina a hun, ama hun a pia hi ni ina, a hun a tawp dong aman hong sang to le, ci ina, tua zong pulak pah hang hi le, a cial pah hi ni le. Ai le, lungdam hang hi le, tuni tang ina, tuni i Zoom Pasian hehpihna tawh 18 veina hi ta ina, Pasian hehpihna kan masa hang tua ciang ina, tuni tang ina siapa, Sia Kai pen kiniam kian mahmah ina, tuni tang in hi bang hanciam tak ina, hite tawh nong piak ahih manin, tua ama tungah lungdam ko masa hang, ci ina ngen nuam masa hang. In tua Sia Kai ina ama i tangthu tom mata tua ken ama i hong piak dan ina simna hong nei hi ning. Siapa pen a min Sia Kha Khai ci ina kisam zaw, kithei zaw ina amah pen Tedim BSG pawlpi pan khangkhia ina, a nu le pa hi leh Siang Inn Sian Pau, GS Pau, mate, tua laisim le laisimte na i theih mahmah ding ina, i Zomi sungah laingelh minthang, mate, laingelh siam mahmah Sia GS Pau i ta upa pen hi, Sia GS Pau le Siamah Ngo Kang Cing te i ta upa pen hi, ci ngen nuam masa ing. Siapa pen Tedim ah Sia Khai Suan pawlpi mate i theih ding Sia Khai Suan i a nuntak lai a, senior pastor sepna Bethel AG pan ina neu pan khangkhia hi. Pawlpi sungah kilim hel in tan 10 awn khit ciang ina, Zangkong ah Lai Siangtho sang mate EBC le tua ciang music pen GMI, music sang pen Zangkong ah kah suk ina, tua khit tak ciang ina, music sin ahihna tua kizui ina, music lam mah hun bit in sem in, tua laitak ina, Sia David Sum, mate, Sia David Sum i a patkhiat ahi Praise Music Institute ci ina GMI mate, GMI ci ci tua Sia music le worship subject te hi ina tuni dong, Topa le ngah huan ah music tawh mah pang in na sep laitak hi ci. Tua ciang ina, pawlpi tuamtuam le mun tuamtuam ah, GMI pan ahi zong ina, Grace pawlpi pan ahi zong ina, gospel pai kawikawi ina, hun zang in Pasian thupha tawh pai kawikawi thei hi. Tua laitak in pen amau a innkuan ina Zangkong ah kituak khin in, a zi pen ahih leh Doctor Ning Ngaih Lian hi ina, tua laitak ina ei Kawlngam sungah, Lai Siangtho sang ah hoih, Mek sang mata, Mek Lai Siangtho sang ci ina tua Lai Siangtho sang ah lecturer sep laitak hi. Siamah Ning Ngaih Lian hi ina, Siamah Ning Ngaih Lian tawh tanu khat nei ina Zangkong ah innkuan un a om laitak hi. Tua ciang ina, tua teng pen amah i hong piak dan hi ina, tua ciang ka theihna, siapa kei theihna tawm khat hong ngen leng mate. Siapa pen ken zong ka theih sawt pian in ahi zong ka kimuh uh a, ka kihopih uh pen sawt nai lo in zan deuh khawng mah in ahi zong a, siapa pen nunnem ina mate, thunuam ina kiniamkhiat in, mi khempeuh tawh kithuah thei ina kiniamkhiat mahmah siapa, Pasian it mahmah siapa hi ina, ama i music pen ahih leh keyboard mate, keyboard le piano lam hi ina, siam mahmah ina hi, Zola bek hi lo mate, Zola tuamtuam a zong tum ina, tua ciang ina hi, Kawl la mate, worship la, kei bang kei theihna worship la sungah mu mun pian ing maw, ya video sung kha. I Zola le Kawl la, Siamah Susana Men te khawng zong ina tuate i a late khawng a tumsak mate, siapa hi ina tuni in. Hih bang ina music lamah Pasian ina Zomi sung ciang bek hi lo ina Kawlngam bup le ve a mate hong lapsang toh sak siapa ina eite tawh hun hong piak pen, lungdam mahmah hang. Ama tungah lungdamna ngen nuam mah, ngen nuam phapha hang e. Ina tua teng ama i tangthu tom bel tua teng hi vang ina, tu ina siapa mate hun a tawp dong a pia hi pah ni le mate. Lungdam ei, ka aw kiza mate. Za mai sia. A masa na lungdam nang ko nuam ing ei hiah. Hun tui cina, no na sia tak ina mate, hih bang ina Zoom tawh kikhopna, holimna, thunget khopna neih ciang ina nakpi tak ina hun sia i hanga pen hun sia pen a hoih a a zang thei ta ding a pen, mate, hun sia ahi hangin ah a hoih a a zang thei ta ding a pen manpha veve hi ci, mate, manpha taka a zang theite pen a thupi hi cia. Hun sia ei cin ei zong i ut ba seleng kingah a hiang a, hun sia ei cin a tua tawh kisaisak lo a, mate, en a hoih taka i zat zo thei le tawh pen ei a hampha hi ziau hi hang. Tua manin ah nong sap uh ciangin ah Sia Tunpi in hong gen zawh sawt in ah, ahi zongin ah tu kal ah hong sap ciangin ah nakpi takin ah na vekpi tung, nei mimal kim khat tungah lungdam hi cih a masa in ah lungdam ko nuam ing. Tua khit teh den a i gensa mah bangin ah ka Myanmar ne tuni hong nuak cit ciat in ah tu dong kingah lo in ah, ka view dan khat pen tawm khat hong hi lipliap pian ahih man mate, tua zong telsiam un cih tua hong gen nuam ing ei, a nihna mate. In ah, Sia Tunpi in bel nidang a hong gen in ah music tawh kisai zong gen thei le teh zong ci in ah, tua tawh kisai bel, bai a, mailam ah nong sap kik uh le zong tua tawh kisai in ah zom toto ni la mate, worship tawh kisai ahi zongin ah, ahi zongin ah tuni in ah bangbang ahi zongin ah hun sia kawmkal ah Zoom tawh hun i neih theih ciangin ah ka lungsim sungah kei zong ngaihsunsun e, bang gen leng hoih peuhmah ding hiam, Pasian thu lah a kithei vive hi a cih khawng a kipan mate, ka ngaihsutna tuamtuam om. In ah ahi zongin ah bangbang ahi zongin ah, kilawmtatna, ki-fellowship na ahih manin ah hong suak bangbang, ahi thei bangin ah kihel ning ci in ah mate, thu ngen in ah khensat in ah tuni in ah kithawi ing cih tua masa in ah tua hong gen nuam ing ei. In ah no khua ci pah, ci pah veva leng phunom lam zong kei, 2006 khawng a gospel na pai mate. In ah Dimzang ahi zong, Phunom ahi zongin ah, Thangvei ahi zongin ah, Phunom bang ah zong Sia Lam Suan om ngiat in ah, Sia Lam Suan te inn mah tung ngiat, kikhawm ngiat, nuam lua hi mai. In ah tua ciangin ah no khua ka pai khit teh Thangvei pai phei ka hih ciang a, Sia Sian Pau te inn ah tung phei leuleu. Tua dong pen Sia Lam Suan pen kiniamkhiat ka sak veve. Ka van hong puaksak in, Sia, kei man pua ning, kei khangno hi ing, kei hat hi ing ka ci hang, ut bel lo. A man pen hong zin do lua ahih manin ah mate, a man ka van pen hong puaksak in ah, Thangvei U Sian Pau te inn ciang kha ngiat te nai ve. In ah no khua zong ka pai lo zaw sawt hangin ah 2006 lai in mate, khat vei na tung ngei ing cih maw tua gen nuam ing. Tua lo khuapihte a tamzaw Tedim a BAZ pawlpi ah zong mate, Pa Ngo Kap Ngo te, Nu Cing Kang te om i theihsa hi pah mate. Tua Sia Ning Do te, Sia Mang Uap Dai te om cih bang mate. In ah gen ding hi leh a dang zong tampi om e. In ah no khua tawh pen Kawlpau in ci leh kiseng lo mate. Khuapihte tawh zong mai a i kimaingap lua lua lo hangin ah a kiseng lo, a kithei hi ve hi hang cih mate. Tua zong in ah a masa in ah tua hong gen nuam ing ei. In i theihtheihsa Lai Siangtho khat hong sim ning ei. Mate lian 6 a neu 33 mate. Pasian gam le ama dikna zong masa un, tua hi leh tua nate hong piak beh ding hi ci. Hih Mate a lian 5-na tawh, a lian 6-na tawh, a lian 7-na tawh pen Beatitude in ah tawngpaw ditana kici in ah, mualtung thuhilhna kici mate. Jesu in ah Mate a lian 1-na pen Jesu hong suahna, Emmanuel a khiatna in bang eite tawh Pasian hong khawm, hong omkhawm cihna. Tuate bang hang Jesu min kiphuak hiam cih leh a mite a mawhna panin ah a honkhia ding pa ahih manin ah Jesu kiphuak ding hi cih bangin ah Mate a lian 1-na gen. Mate a lian 2-na mate, tua ciangah amah hong suak cih bangin ah, a thu pen hong om toto in ah, Mate a lian 3-na khawng ciangin ah mate, a tuamtuam hong kizom to in ah, Tuiphumpa Johan thu khawng hong om in ah, tua ciang Mate a lian 4-na ciangin ah Tuiphumpa Johan in zong mate, Tuiphum ta cih khawng a kipan mate. In 5-na pan a 6, 7 cih amah pen Topa Jesu pen thugen hong kipan ta. Tua ama thugenna sung pan a tua tha a la khawm ding hi hang cih mate. Tua ahih manin ah i theihtheihsa hi, ahi zongin ah khat vei tha la khawm kik leng cihnopna hi in ah, Pasian gam le ama dikna zong masa un ci mawk in ah. Tua le Pasian gam i cih ciangin ah bang hiam mate. Topa Jesu in ah thu a gen ciangin ah parable ci in ah gentehna tuamtuam tawh thu gen. Tua ciangah ama nungzuite zong a hopih ciangin ah amau tel theih ding dan a hopih mate. Mi tuamtuam zong a hopih ciangin ah amau tel theih ding thu ta tawh hopih ziauziau thei ve. Gentehna in ah Peter, Johan te pen ngasa beng na hi te ahih ciangah amau tawh thu a kigen ciangah amau muh theih dingah a man mate, nga mante bek hi lo inah mi man nga mate, လူကို မျှသောတံငါသည် mi mante kong suaksak ding hi ci inah ngasa dan a thu gen ahi ve. Ngasa vive tawh thu gen mate, amau tawh kimuh theihna. Tua mah bangah Johan a lian 4na sung khoi et ciangah zong Samari numeinu tawh kimuh ciangah tuikhuk gei-a kimu hi mawk ahih ciangah aman amah gen nop bel gupkhiatna hi e. Ahi hangah Samari numeinu tel theih ding aman tui tawi ang pai hi mawk ahih ciangah aman ah tui tawh gentehna a kang thei lo tui ci inah tua bangin ah aman genteh inah aman tua dan a thu na gen zaw mate Jesu Khrist in. Tua ahih manin ah Pasian gam tawh kisai zong a gen tampi tak om inah khaici tawh ahi zongin ah a tuamtuam a gen om inah a hiang tua pen bang a cihnopna hiam cih ciangin ah bang gentehna zangah aman a gen phial zongin ah Pasian gam i cih ciangin a gupkhiatna thu mah hi pah. Tua mah masak dingin ah leitungah mihing i pianna pen bang hang hiam? I masak ding, tuni-in ah thulu zong pia mate, i masak ding le i nunun ding cih om inah အရေးကြီးနဲ့ အရေးပေါ် cih a om in mate. Tua ciangah i masak ding pen bang hiam cih leh sum zong ding, pilna zong ding cihte pawl hi masa peuhmah lo inah mihing a i pianna le lungsim kha pumpi Pasian in ama lim le mel mawl, ama lim le mel sun a hong bawl hi mawk ahih ciangah a tua i kha i nuntakna tawh kisai inah i kha a ding inah khamuanna i neih theih ding, gupkhiatna thu, Pasian thu, tua i san limlim ding pen Lai Siangtho in zong Jesu ngiat in zong Pasian gam le ama dikna zong masa un a cih pen tua na hi mawk ahi ve. Na dangdangte sangin ah first priority, ပထမဦးစားပေး a koih lian ding a cihna hi ta ahi ve. Tua ciang tun leitung i et ciangah Kawlte bangin ah bang ci sa na hi bua mate, ငယ်တဲ့အချိန်မှာ ပညာကိုရှာရမယ်၊ နည်းနည်းကြီးလာလို့ လူလတ်ပိုင်းအရွယ်ဆိုရင်တော့ စီးပွားဥစ္စာရှာရမယ်၊ အသက်ကြီးတဲ့အခါမှာ တရားကိုရှာရမယ် ci pan mawk e. A Pasian thu တရားရှာရမယ် ci Pasian thu pen i kum hamteh zong ding ci pan mawk ahi ve. A hiang ei a tawh kituak hiam cih leh kituak dek suai lo. Bang hang hiam cih leh mihing pen a teekte bek kisi hi lo a mate. A suak cil a a si zong om in a naupang lai-a khangno lai-a a si zong om ahih ciang a Kawlte a nan a zui ding hi leng pen ei a pen kilap lo ding ahi ve. I teek ma si mawk leng pen တရားရှာ nai lo a si mawk leng pen mate. Tua ahih ciangin ah i masak ding pen bang thu thei a khua thei ngaihsun thei mate, a sia a pha khen thei ciang i hih leh pen Pasian thu pen tel a, Pasian thu mah zong a, tua Pasian mah bel tiltel ding mate, Pasian thu gupkhiatna thu mah kitel masa ding tua pen tuni-in ah tua a kihanthawn phapha nuam hi hang cih tua hong gen nuam ing. Kei thu zong teci tawmtawm hong pang leng. Amah Tedim ah denang cih mah bangin ah Tedim ah i khankhiat ciangah i nu i pa na piangthak khin in ah ei zong i khan ciangah piakna sungah kikhang in ah kisia lo i ciangah en tua pen gupna ngah kisa e. Sunday school la pelh lo e, mucu la pelh lo. Tua khit ciang biakinn kikhop khong la pelh lo e. A tua dan a nuntak tohna pen gupkhiatna thu pen i zak ahih hangah a gupna ngah, a gupna sang kisasa kha e maw. Ahi zongah 96, 94, 95, 96 kim ciangin ah siate tungtawn a Pasian thu pen hoihtak ngaihsun thei pan e. Tua tel thei pan. Tua khit ciangah aw tua dan maw ci a sang thei pan kai. Tua ciang a tua ma za lo maw ci leng za lua kisa mate. A hiangah a min pua nu le pa thu um mi na hi cia kei zong a min pua thu um mi bek kai ve. A hiangah tua kum khit a kipan pen Pasian thu pen ka zak bek hi nawn lo in ah, ka theih bek hi nawn lo in ah, ken zong tel ngiat bek tham lo in ah, ken zong nei thei pan hi ci mate, tua hong gen nuam hi. Tua ciangah tua khit ciangah pen kei zong ai leh mai a pilna pen ka hih theih ta maw, mite a ding bang mai lo hang, kei a dingah pen zong to pan kai ve, hanciam pan kai ve. Tua ciangah Pasian gam le ama dikna i cih a Pasian mahmah masak lo a, na dang tua nate hong pia thuah ding hi a cihte pen, en a tua nate pen manawh thei in ah, a tua mah mitsuan masa in ah, a Pasian pen nunun thei mate. Tua na hi masa lo in ah, Pasian mahmah i zahtak masak ding tua ahihna tuni in ah tua a kihanthawn nuam hi hang. Khangno khat in ah bang khat a siapa kiangah, a siapa hun zatna tungtawn ah aman a siapa kiangah dong ahi ve. Sia, tua leh pianthakna i cih pen i sih ma minute 5 zong piangthak leng vantung kitung hi ven maw ci. Hei, hi mah ei ci. A siapa in zong Topa Jesu gei-a a kikhai tegel zong khat pan mawhsak in ah, a yang khat pan Topa aw, kei hong mangngilh ken a cih bek nangawn pen dente nang tawh Calvary ah kimu ni ci in ah vantung gam a tung hi, a siapa nangawn in gen ci ve. Tua leh aman khangno pan zong tua pen tha ngah lua ahih ciang Topa Jesu gei-a pan mate hun tomno a a ut teng sem, a yang hun tomno sung a pianthak ziau pen, vantung a tun ziau pen aman tha ngah ahih ciang, tua leh sia, kei zong minute 5 ka sih ma minute 5 in ah piangthak leng vantung ning mate a cih leh, vangam tung ning mate a cih leh tung lo ni ci ei ci. Amah zong ciah in ah ngaihsunsun hi ci ei ve. Kawlpau in ci la seihku in a gamtat nading teng ngaihsun, a lawmte tawh kithuah nading teng, nop a sak nading teng ci ve pen Kawlte pau leh pongpho in ngaihsun in seihku in ah tua tawh a lungnuam mahmah hi ci ei ve. A yang ah a tua teng a ngaihsut bek tawh bei lo in ah a tawpna bang ngaihsun hiam cih leh amah le amah mi khawn kithoh mah tawh amah le amah dotna kidong in ah, tua leh ka sih ma minute 5 cih pen bang hun hi mawk ding? Tua teng tawh amah tua cihna thei nawn lo in ah nasia tak ah a siapa kiangah tai in ah kong kiu damdam hi ci ei ve, zan ki zan khang maw. Sia, den ah i kiho teng tungtawn in kei ka lungnuam man in ah thu tampi tak na ngaihsun ing. A yang ka ihmut mat deuh in ah ka ngaihsut ciangin tua leh ka sih ma minute 5 cih pen bang hun hi ding hiam cih tua thei keng ci lian ei ve a siapa kiang. Tua leh a siapa zong tua ama nei ve, tua ama nei ve. Tua ahih ciangin ah mihing pen i pianthak kul hi. I pianthak kei leh i sih ding pen kigen thei lo hi. Mate, Kawlte pau in ci leng sandaw le makuimi, kuidaw le masanmi a cih dan a mate, i khut zal le i khut khep kikal nangawn ah na pen a piang thei thu hi. Cih teng tawh mate. Tua ahih manin ah tuni in ah i vekpi in ah a kei mahmah kipan mate, gamdang koi tengah i om zong, ahih kei leh zong gam sungah i om zong, Pasian na i sem zong, na zang sumzonna i zong, na khat peuhpeuh i sem zong, sang i kah zong mate, nakpi takin ah i theih ding thu in ah Pasian mah masak ding hi hang. Pasian gam le ama dikna cihte gupkhiatna thu mahmah, Pasian mahmah nambat khat a koih ding hi hang. Tua hi leh aman dangteng tavuan hong la ding hi ci a kihanthawn ngam hi hang ei. America kumpite sungah a 16na pen Abraham Lincoln ahi ve. Amah minthang deuh. Bang hang hiam cih leh a nidang a sila le to cih amau tembaw tawh hih Africa gam a pai in ah mate, amau Savannah mi beng hi mai ve aw, kai in ah, hia lam pan a lui ngai ci mai ni, kai in ah, tua khit teh America ah tua tembaw tawh kha tampipi hong puak in ah, tua khit teh mihaute kiang suak in ah, amau sila cih ciang a, sila le sila kiteng a, a suan le khak a neih le zong amau sila suan le khak cihte pawl mate, tuate pawl ahih laitakin ah mihau tampite in ah sila hau pai ve. Tua ciang tom gen pak leng Abraham Lincoln amah a minthanna pen aman hih to le sila cih tawh kisai mihing kideidanna pen aman ama hun ah beisak ci mai ni maw. Tua ciang amah minthang deuh ahi ve. American tamada pen 45, 46na bang hi ta hi pen maw tun. Ai amah minthang deuh ahi ve, 16na. Amah a neu lai zong tagah, a nu bek tawh khang tom gen ziau ni. I theihtheihsa hi. Lam gei mei i cih, lan mi i cih mate, tua lampi zikpi a gei a meite tawh lai in nin, tua nangawn a inn tawh kigamla ci ei. Tuate a inn zong pen singpum inn, singluang inn hi ei. Tua ciangin ah aman hih a lai at nang, a kisin nang khawng zong laidal, laikung laidal nei lo ahih ciangin ah meihol tawh kawmtung khawng a at ci ve nei tua pa maw, Abraham Lincoln. A yang ken a nu thupi sa. Bang hang thupi sa thiam cih leh, a nun a tapa kiangah, na hihna, tu laitak a lesi a ci ni mate, tu laitak a na hihna lian tawh nang lungkia peuhmah kei in. Zu ne kenla Pasian zahtak leteh, Pasian mah pom leteh, Pasian in na maitang, na mailam tavuan hong la ding hi, ci ziau. Ka cihnopna, thu tam gen lo, kam tam gen lo mate. A tua dan mah amah zong America tamada, American president tawh tung pah het kei. A tuamtuam mataw, phu toto, phu toto in. A yang a, a hun a cin takteh, ama i nuntakna a nu thugen pen na pom ahih manin ah a hun a cin takteh ama i tupna ngimna pen na tung veve in ah Pasian in tavuan na la veve hi cih pen tua kimu thei mi minthang lakah mate. In ah Pasian mah nambat khat i cih ding maw taw. Leitungah Bill Gates minthang pen hau pen i cihna pen bang hang hiam cih leh Pasian na masak ahih ciang tua hi ve. Pasian masak cih ciangah piangthak in ah Pasian thei ahih ciang maw, tua ka gen nopna. Piangthak lopi a Pasian masak cih bang om thei tuan lo maw taw. Piangthak in Pasian nei in ah Pasian mah na mitsuan ahih ciang tua Pasian tavuan la. Amah zong tua hih i computer sungah Microsoft i cih Silicon a kong ciante pen aman Microsoft company mun tampi ah company tampi nei i cih pen aman a mun dang pan hi lo in ah amau America cih hanga lo kho mi zong na om veve maw. Amah a gam zaipi khat ahih ciang America. Tua aman zong ama lo sung pana a leivuite mah pham lel a khuk dina thungen lel lai ve amah maw. Topa ci. Aman Pasian pen bangzah ta it hiam cih leh Lai Siangtho dena i sim Mate a lian 5 te pawl, a lian 6, a lian 7, bawltu thuhilhna te pawl aman lot ngah ci hi ve den sa. Hi in ah Pasian a pom mahmah khat hi in ah khuk dinin a leivui mah pham in Topa ken bangmah nei keng a, hiang hih ka leitang ka lo lei mah taw. Hih panin ah ka zang lei panin ah nang thupha hong pia thei hi teh ci lel lai ve. Thu ngen lel lai ve. A hiang a hun a cin ciangah tua ama lei nuai ah dena i gen computer i khuak ahi Microsoft i cih i a kong cian a pian theih nanga a kimukhia masa Silicon a cih pen ama leitang nuai pana aman tua dat khat mut cih ciat e. A tua tungtawn a aman ama huanga piang hi mawk e ci ama hi pah maw taw. Tun inn lam a zong ei huanga hai a gal ei a hi lel ve maw taw. Tua dan mah ama zong ama hi pah lel ahih cianga aman a tua tungtawn a Microsoft company ci in ah tua teng hi in ah leitung tengah Kawlpau in ci leng phian mate kizelsak in ah leitung ang hih ciangin ah amah a minthang lang hi in ah a hau khat hong hi ahi ve. Tua leh amah a mawk hau maw i cih ciangah na hi lo in ah ama nuntakna i na kan ciangah gupkhiatna na ngah in ah Pasian na sang in ah Lai Siangtho na sim in Pasian a na pom khat na hi. Tua ciang Pasian tavuan na la na hi mawk ahi ve mate. Tua ciang Pasian gam le ama dikna i cih gupkhiatna pen i masak velvel ding pen a thupina pen leitung i et ciangah zong tua na khong na om mawk ahi ve. Tua ciang hia Kawlgam ah i et theih dingah hia Chisan Maung, Iron Cross IC a littumpa mate. Nidang YC a zong kikhawm zel kai ve. Ka sang naupangte zong hong tung cilte maw, a kikhop cil a pai thei lote paipih, etpih zel kai ve tua lai a nidang ah maw. Amah nuntakna zong pen Pasian thei, Pasian sang in ah a nuntakna pen a pau mahmah kipan, omdan mahmah kipan nunnem in ah tua khit cianga hun zat laitak praise and worship ah guitar tum napi in maw, hun zat laitak Lai Siangtho bu khat mah pom hi e man, Lai Siangtho bu khat tawh mah amah zong kipan hi e. In ah a Lai Siangtho mah sim e, hun zang siate hun zat laitak mate. A lai sai ei hi leng biakinn khawng tum ding pen, tua a kisin cilte ahi zong ama nuai a ten na tum le hle no kici kha thei ding mate. Ama khangthatte mun pe ni khawng kici kha thei. Hi lo, aman amah mei in ah hoih taka tum in mate, hoih taka nop cisak mahmah hi ve a tum ciangah. Hi in ah ka cih nopna khual a zin le bel khual zin ven cin tum kei in ah, khual a zin kei nak le aman a om nak le aman tum ahi ve. Tua ciangah ka cih nopna Pasian in ah amau i music pen Kawlgam ah a pawt om kawikawi napi in maw taw, amau mah tu dong mah kideih pen ci hi mawk in ah kum 30 kum 40 kim bang hi ta mawk in ah mate. In ah ahi khawng pen a thusim i et ciangah Pasian tawh mah na kalsuan in ah Pasian tawh mah mate na kikum in ah a zing vai nitak vai pen Pasian mah na vaihawm cih khawng kimu thei mate. Tua ciang amau i etteh theih dingah a stage uh kipan mah khawng a khut kilen in ah a tum khempeuh pen thu um mi hi lo ahi. Ahi a amah men makai in ah khut len in ah tua khit ciangin ah thu ngen in ah tua teng tawh a stage sung khawng kipan mawk ahi ve mate. Amau tung pan a etteh ding le lak ding tampi tak om ahi. Tua ciangah tuni in ah Pasian gam le ama dikna i zon ding pen tua thupi mahmah. Topa Jesu in zong hiah a ci ve leh Luka a lian 12 sung hiam khat hi ci ve maw. Mihaupa khat om in ah, a ansal ah an a dim len a koih ci. A tua le zan ciangah khamuang lo mahmah ta ih ciangah a lup ciang ngaihsun hi ve. Ka kha aw, nuamsa in ah om in ci. Bang hang hiam cih leh a khol theih khol mawh pen aman khol khin, leitung muh theih maw. A ianga zan cianga pen Topa in ah kha sam mawk hi ci ve tua mihaupa. Tua ciang Topa Jesu a gen nopna bang hiam cih leh, hih i kha sangin ah a thupi zaw bang om peuhmah hiam? Hih gupkhiatna thu sang a thupi zaw bang om peuhmah hiam? Cia Topa Jesu in gentehna a gen hi ta hi. Mate, Topa Jesu in a gentehna a gen hi ta hi. Tua cianga tua Lazarus le mihaupa thu zong i theihsa hi. Mate, a mihaupa pen hau lua kisa bang hiam khat a bang. A Lazarus pen a pumpi bup meima hi na, ui in a liakliak kei. A ianga mite pampai a Lazarus pen Pasian mi na hi na, a mihaupa pen hauhna bek a nei na hi lel hi na. Mate, a leitung a bel mi muhna kilamdang ve. A iang a sih cianga pen a lampi kibang nawn lo. Ina khat pen vanlam to ka in, khat pen hell lam, a sa lam a mate pai in. Tua cianga kigal muh hi tua kai ve maw, a genna dan, Lai Siangtho genna dan. Tua cianga Abraham i anga a tu Lazarus kianga mihaupa na, na khut dawn tawh tui, na khut dawn pen tui sungah dia inla, tua na khut khoihna tawh ka gawl hong khoih leh ka hi zen ahi. A gen pen mah tawh bangzah ta dangtak, bangzah ta ina sa hiam cih mate. A hiangin ah hong pai thei kei ding i kikal ah guam tampi om in pai nang baih lo hi. Tua hi ziau a dawnna. Tua le nang nong pai thei kei le zong ka zi ka ta, ka tu ka ta a om laite a ding gupkhiatna thu hong gensak in tai ve. Mihaupa pen hell sung pai na mah tawh kisik pan hong gensak in, a hauhna mahmah thupi sa nawn lo mah tawh. Ka hauhna teng na kem suak uh hen ci na gensak in ci het lo. Gupkhiatna thu na gensak in ci. Ina, aw, a kei bel pai thei nawn kei ning. Mah tawh. Ina, hia muna a om Pasian thu gente, mah tawh, Pasian mite thu na ngai a na kikhel peuh leh tua gupkhiatna a ngah hi pah lel hi. Ahi zongin ah a lungtang uh khau a, kua a pai. Leitung khempeuh a ngah a, a kha pen hell gam tung le bang kimanna om ding hiam? Ci ngiat ding pen Pasian ngiat ding mate. Tua ciangah i thupi sak pen tun kei zong music sia nong theihsak, worship hilh, music hilh. Tua music tum khong pen kei le kei in zong hilh zo kisa mawh lo he, kei tup takah maw, ka tabehte pen hilh zo lel ing ei, ci-in lungkim lel kai ve. A hiangah pen a music kei hilh pen a ngah pen ka lungkim mahmah bel thu khat hi in, a hiangah ka hilh, ka music hilh sang naupangte pen gupkhiatna a ngah lopi music tumtum ahih khak ding bel ka lung khat bel nuam lo giugiau hi ve. Cinopna mah tawh tua dan a om veve maw. Tua ciangah a thupi lo hi lo in, a thupi veve suk manin bang pen thupisak pen ding i hiam? Tua ciangin a dang bang pen a nungzui le hoih ding hiam? Ci pen en khensiam in, mate, en khensiam in, ei mahmah in khensat in, mate, gupkhiatna ngah nai lo i le zong, gupkhiatna sang, gupkhiatna ngahsa i le zong, Pasian mah tawh kipom a mah tawh na dangte i hih pat ding pen, leitung nate pen a thupi lo cihna hi lo napi in, Pasian mah thupi zaw a, leitung nate pen a thupi nihna lam hi pan hi ci mate. Tua hong hanthawn nuam pha mahmah ing ei tuni mate. Tuate leitungah i gen ding zong mi pawlkhat om mah tawh. The Beatles, Beatles i cihte mate, The Beatles i cih, BEATLE. Music band, 1960, 70 kim khawnga minthangte hi ve aw. John Lennon hi ve aw, a lasa, amau bel band hi na, tua huna minthang hi na, zin kawikawi hi na, leitungah kumpi tuamtuam, Prime Minister tuamtuam in zong amau dinna pia e, kithupit bawl e, a paipaina uah amau mat ngah maw, stage uh bawl kawikawi, mi a diang ziahziah, mi tampi tak a kiphu ziahziah hi. A hiang Ni khat ni cianga minthang luat cianga minthanna pua lai. A minthanna pua lai ina a tua John Lennon a lasapa na ko pen minthang semsem lai nung ina, minthang semsem to lai nung ina Christian te gengen Jesu pen a sawt lo ina a min pen hong mit lel ding hi, a min pen hong kiza nawn lo ding hi ci mawk hi ci ve. Jesu bawl kim lai, lasa ding kim lai tua pa. A sawt lo khat a mi mang lo khat in ci mai ni maw, mi mang lo ci cianga khuang man pha lo khat ina pistol tua mun khat a kap lum ziau ve. Tua kap lum pa nangawn thu kibawl thei lo ban ci le lungsim man lo ei cia maw. Cih khawng hi ziau ina amau cih Jesu pen tu dong minthang semsem ina mate amau pen a nuntakna nangawn bei lo. Cih bang mate leitungah a minthanna pua lai ina Pasian mah masak lo kha cih pen kimu thei maw. Tua mah bang ina Titanic tembaw lampa zong e i theihsa hi. A tembaw gol lo mahmah le a om ngei nai lo tembaw pi hi mawk ahih cianga mataw kidong pah ven cin a khualzin ma mataw a tembaw a paikhiat ma a sik a khauh mahmahte ka zat hi cih khawng a tembaw i golna, a tembaw i hoihna le a tembaw i muanhuaina teng thu gen ven cin Pasian nangawn in ci kha mawk e mataw Pasian nangawn in a tumsak zo ken te ci mawk. A yang Atlantic tuipi tungah khualzin a mataw tuikhal mual khat a muh cianga a tembaw a sing, a tembaw hatna pen tawm khat khiam ina a kawisak hanga a nawl na zul veve ina a tembaw pen khen nih kisuah ina ciang dan bang a tuat leng tan suak ve maw, halai nang pan tan ina tumsuk ina mi tampi tak si ina tua a tet keli i cihte gunkuang nonote a om sam hanga a tamzaw bang a nuntakna a bei lawh veve cih khawng mataw. Ina Pasian lo tawh na khempeuh hih ding cih pen a hi thei lo thu mataw. Lai Siangtho i et ciang zong thei hang e. Adam Eva hun khit cianga Noah i hun hong tung ina Noah i hun khit cianga Babel tausang a lam ve vua le mate leisek seng thei ina mite na o vantung dong a ban to ding ina Babel tausang lam ni ei ci ina leisek sek ziahziah ina lam to in ciang toto dan ei ve. A vantung bel tung het lo sam ina Pasian in ka leisai hih bang tawh ahih le piang kei ei ci ina kithutuak lo liang kik zaw i cia Pasian cih om nawn lo i cia mataw. Tua pen bang cih zaw sawp hiam cih le a pau uh amau le mau Kawlpau cia saka kue sak mate amau le mau a pau pen pau tawmtawm suaksak ziau i te. Tua amau kiho thei lo in na sem khawm thei nawn lo kihei bai a kikhem ziau mataw. Ina ka cih nopna Pasian pen Kawlpau in cawkhai mate Pasian pen nungngat a pai ding cih pen hi thei ngeingei lo mataw. Tua cianga Pasian mah tawh i ding hi hang, leitung i nuntak lai zong Pasian mah tawh ding hi hang. I sih khit ciangin zong vantungah Pasian mah tawh ding hi hang. Tua ahih manin ah i masak ding ahi gupkhiatna thu Pasian gam pen i sungah nei in ah ama dikna teng zong masa in ah hi lehang leitungah i kisap teng khempeuh zong hong pia ding a tavuan hong la ding pa hi. A kamciam zong om hi. Tua ahih manin ah tuni in ah i zak Topa kammal a ding in ah mimal kim Topan thupha hong pia ta hen. Amen. Lungdam ei. Amen. Lungdam hang ei, tuni takin ah music sangin a thupi zaw mate. Music thu zong hong ngen le zong zak nop mahmah dingin ah ahi zongin ah tua sangin ah a thupi zaw Pasian gam le ama dikna zon masak ding hong hanthawn siapa tungah nakpi takin ah lungdam hang ei. Ina tu ina i neih ngei zel mah ahi zong mate i mah bangin ah siapa tungah lungdamna ahi zongin ah tua ciangin ah ama i hong pulak Pasian kammalte tungtawn in ah i thangahna kam khat kam nih a om leh tua mal khat mal nih a om leh tua ngenkhiatna hun zong hisak ni. Mate, siapan hun bangzah hong pia zo lai tam maw? Kingah lua e, kingah lua, kingah lua, man lua. Ngen ziahziah bo, kihel teng ni e. I le i thangahnate ngen ni na ta ciang dotmawh khawmkhawm khong om le zong tua dotna hun khong zong amah i hong gente tungtawn ahi zong a dang khong ahi phial zong na ta i nge i dot nop om le zong tua dotna hun, pulakna hun a hong hi ni ei maw. Minute 5, minute 10 sung khong ahi zong na tua hun a hong hi ni ei le. Lungdam ei, tuni in ah siapa in ah hanciam takin ah hun hong pia ahih man lungdam ko nuam masa hang ei maw. Tuni in ah hong gen thu pen sem masak ding le zon masak thu a cihna tawh kizui in ah mihing a i pian limlim nak le mate i sem masak ding, i zon masak ding pen Pasian ngam le dikna mate, Pasian thu mah, tua gupkhiatna thu mah zon masak ding cih pen i neu pan bel Lai Siangtho a i zakzak mah hi mate, kei a kipan kuamah tekin za vak hangin ahi zongin ah hih pen i zakzak hangin ah i nuntakna ah i zon nai kei mawk le pen mate, ei a ding mah thupi penpen mah ahih manin ah tuni tak siapa tungah lungdam mahmah hang. In ah Pasian in zong thupi a sak pen mate, Pasian in zong amah hong gupkhiatna, hong tatkhiatna thu pen mi khempeuh a ding hi mawk ahih ciangin ah tua Pasian in zong thupi a sak pen, tua sem masak ding a thupi a sak pen hi mawk ahih ciangin ah tua mah en thupi sa in ah mate, en zong zong masa in sem masa leng pen Pasian in ah tua a nate cih pen hong pia takpi ding cih tuni tak thangin ah phawk ing ei, siapa tungtawnin. Tua ciangin ah liang ngen bangmah in ah American kumpite lakah mate, Abraham Lincoln mate, tua tate i nuntakna ahi zongin Kawlgam a dingin ah Sia Ci San Mongte in zong mate maw, a nuntakna uh ah Pasian mah na masak, Pasian mah na zong masa ahih manin ah Abraham Lincoln bang pen ei a tangthu ka simna khat ah zong bang ci hiam cih leh a mel hoih lo hi ve, hi in ah tua a mel kidempih lai un zong tua kidempihte mahmah in zong a mel, na mel mahmah pen bang cia ko ngau ve maw, hi in ah tua zah dong a kona thuak in ahi zong a Pasian na masak ngeingai, na masak khinkhian ahih manin ah Pasian in ah mate US kumpi dingin ah na koih mate, na teel veve in ah i nuntakna mite muhna mel le sa etlawm lo hi ta mah leng, ahi zongin ah mite muh lohna Pasian thu mah, Pasian mah masakin hi peuh leng Pasian in ah hong lamto thei lua Pasian hi ci-in ah Abraham Lincoln nuntakna panin ah a thangin ah kei bang tha ngah ngiat ing ei maw. Tua ciangin ah i Kawlgam a dingin zong tua IC te mate, IC Aaron Cross ci-in ah i neu lai bang video om tungin ah i et cim thei vet lo mate, la khua lam ah ci leng kihong in ah na siam ah amah in ah tu dong mah kei bang pen IC te i la mah pen a ngai den kai ve, hi in ah ngai cim thei le vet lo ei maw. Pasian in ah amau i tangthu le amau i kimakaih zia khong i theih toto tak ciangin ah Pasian in ah kuamah i dem thei lo, kuamah i phak zawh lo ding a lamdang ta thupha piakna pen kei bang tel semsem ing le, siapa i hong gente van ah tua amau tua i Zangkong khong bang IC su a nei ciang a thu ngen masa om tang e maw, hi in ah dia siapa cih dan mah amau pen Christian hi khin lo, a vekpi a Christian hi khin lo napi in ah ahi zong a tua bang a kithutuak in ah amau i thu a ngetna pen a nungta Pasian mate, van buppi a lei buppi a piangsak Pasian tungah thu ngen a, tua a pi thong ahih ciang, a vai uh a pi thong ahih ciang Pasian in pen, tua pen Pasian in a laptoh loh phamawh mate, a laptoh loh thei lo hi mawk e maw. Tua ciang a ei zong i nuntakna ah Pasian mah masakin mate, i vai khat peuhpeuh nei ciangin zong thu ngen masa cih khong in ah a kia kipan nungta leng pen Pasian in ah hong za hamtang hi mate cih keimah man tha, a thangin a tha ngah ngiat ing e. Tua teng i vang kei kong ka thangahna kong pulak nuam maw, siapa tungah lungdam mahmah ei. Kei zong siapa bel ka thei zaw pen sawt ci bang mah lakhui sung khong a kimu zel in ah ahi zong a pua kimu ngei taktak lo siapa. Tua ciang a deng a ci bang mah Pa GS Pau pen Tedim ah ka phawk mahmah na khat pen Tedim Power sawng ah ka om lai. Ka tan sawm on kum ci leng amah siapa i a pa maw, Sia GS Pau. Hi dan in amah zingsang sim thungetsak a vak kawikawi in ah i pawlpi kem sia pawlkhat sang a thungetsak a pai mun zaw hi in ah etteh huai mahmah khat hi in ah a pua zong siapa i pa pen Sia GS Pau pen tua dan hi in ah in thungetsak a hong vak a sawng khong a thungetsak a pai den e maw. Cih tuma siapa i gente a bang cia Abraham Lincoln te i nuntakna kipan mate mi thupi tampi takte i nuntakna tawh thu hong ngen in ah tha hong pia in ah tua tawh bang cia aman sangnaupangte maw tha hong pia in ah tua tha kingah mahmah in ah siapa J.S. Pau bang mah in ah siapa Kha Khai zong bang cia tangthu tampipi a na thei khat na hi ngei thong in ah, ena tangthu tampipi a na thei khat in ah, nakpi takin lungdam hi. Tuni tak ama ngenna tungtawn ah ka thangah deuh pen bang hiam cih leh deng a ngen tangvalpa khat in ah bang cia minute 5, ka sih man minute 5 sung in ah ngupna ngah man ning mate, ahi zong in ah bang hun a si ding cih thei lo in ah siapa kiangah a tai kik a cih bang tha ngah mahmah kai ve. Khat ve, bang cia i nuntakna sungah ei bang hun a si ding, koite si ding, zing tuni tak maw, deng ciang mahmah maw, cih i khut sungah nuntakna khat zong, minute 1 zong i khut sungah nuntakna i neih loh laitak mate, ina Pasian i gupkhiatna thu hong ngen siapa tungah zong nakpi takin ah lungdam hang ei. Siapa bel ka theihna pen 2019, Bauthaw EBC a ka kah lai in ah GMF puai ding hiam khat ah, tua ama GMI sang panin ah siate la hilh la hong pai in ah tua pan ah a pua a mu ngei maw. Ina tua a pua ka mu ngei na thu zong hong ngen ning ei, lungdam ei sia. A dang om lai diam ing e, thangahna te. En kam khat khawng ngen ning ei leh lungdam ei, tuni tak siapa ko bangmah kicinna a nei het lo. Ko Phuntui tate hun hoih, na hun hoihte nong hop manin ah a masa in ah siapa tungah lungdam hong ko nuam ing. A nihna tuni tak a siapa sermon pen a vekin ah paih ding khat zong om kei in ah hoihsa peuhmah ing. Ahi zongin ah tua sung pan ah khat ka thangah mahmahna khat pen, na khat peuhpeuh i sep tak ciangin ah, na khat peuhpeuh i hih i bawl tak ciangin ah Pasian mah masak a, Pasian masak i cih tak ciangin ah gupna thu mah tel sinsen a, na khat peuhpeuh tua i sep, tua i tel sinsen zawh ciangin ah sem leng, i deihna khempeuh zong Pasian hong pia thuah ding hi cih tua ken tha ngah peuhmah ing ei. Nidang tak ciang zong in ah siapa in ah hun a lem hun in ah hun hong hawm zel in ci in ah hong ngen sawnsawn, hong am nuam sawnsawn lai ung ei. Lungdam ei. Om lai diam? Om nawn kei leh mate, tuna te i zum zong i tut zong zum to suak ni na, ahi zong na tuna siapa tawh i hun masa mate, i zawhna lungdam kohna, siapa mah in ah thungetna lungdam kohna hong neihsak e, no mah amah a cial kik ni ei leh. Lungdam ung Topa, tuni hun hoih hun pha hiah Phuntui khangno kipawlna khat ciat panin ah Topa mimal kim hong kihelsak theih na man lungdam kong ko uh hi. Na kammal tungtawnin ka zakzak uh ahih hangin ah, aw, tu lamlam ciangin ah a thupitna le Topa kote khat le khat ka kitheihsak kikna uh remind ka hihna kik uh ahih manin ah Topa khat ciat i nuntakna ah Topa nang sem lai inla, zan ihmut sung nangawnin zong na manmangte zong hopih ngiat inla, Topa hih thute tungtawnin ah ka masak dingte uh ka teel theih nang uh leh Topa kote nuntakna tuate nangmah mah kong mitsuan a, aw, kong masak theihna un nangman thupha hong pia ta in, nong ompihnate hangin ah lungdam ko in, tuni hong kihel mimal kim tungah na thupha om ta hen ci-in, aw thu ngenin Jesu min suang kong ki-ap uh hi Topa aw. Amen, amen. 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 Lungdam mahmah ei sia, nang hun. Kei zong lungdam ing ei. Data tawh hong kah tawh kei ka.